mereka baru mengingat. Bahkan mereka di mana yang telah diberikan Tuhan itu kepada kita? Di manakah kuasa Roh Kudus yang telah dicurahkan? Boido tubuh pandokani dihita nang diamu ruas niuriat tanah adong diganuk bagas munabe. Boido tubuh suku-suku sonari dihita. Di manakah kuasa Roh Kudus itu? Apakah dia tidak berdaya menghadapi tekanan hidup ini? Apakah dia tidak berdaya menghadapi pandemi COVID-19 ini? Di mana dia? Di dia do todi nang di baga-baga debata jalan nunga di pasaur tuita marhiti ti padidio nabadiai hita nunga tajalo todi porbadia gabi Roma suku-suku tasonari. Di manakah kuasa Roh Kudus itu ketika kita sekarang sedang berjalan di kondisi situasi pandemi COVID-19? Marwa sodobe todi porbadiai sungguh bangsui manukun di tengah-tengah penderitaan mereka, di tengah-tengah tekanan hidup, di tengah-tengah penderitaan mereka bertanya, di mana Roh Kudus yang telah menolong, yang dipimpin oleh Musa itu? Di mana? Kita pebui manukun sonari, di manakah kuasa Roh Kudus yang telah dicurahkannya itu kepada kita, yang telah membawa kita dari kegelapan kepada terang, yang membawa kita dari warga jemaat dunia kepada warga jemaat gereja, dari tidak bangsanya menjadi bangsanya karena kasih karunia-Nya. Dan Dia memberikan, menepati janjinya setelah Dia naik ke surga. Dia mengatakan bahwa Dia akan memberikan todi pangudioni, todi hastongani, todi perbadia. Jala di bagasan minggu sadarion tung takas di patulus debatari di leo tuita todi perbadiai alani manuku kita. Di manakah kuasa Roh Kudus itu? Hadirkah Dia? Kuatkah Dia? Mampukah Dia? Berkuasakah Dia di tengah-tengah kehidupan kita? Dia kayak menuntun kita di tengah-tengah kehidupan kita ini, di jalan madalani pandemi COVID-19. Hamua kadongan halus ni debata tuita jala bui do hita mengalusi molo marguru tu daging do hita tung takas tak arsaki tod di porbadia alani dipangido tu hita aka naung porsia di dewata tu Yesus do tu porbadia naing marguru do hita tu tod di porbadia molo marguru hita tu di porbadia dia ma tadda ni halak na marguru tutor di porbadia tung takas nakin di epistelta dia do namar guru tu pardagingan, dia do marguru tu partodion alani di dia do waso ni halak namar guru tu tordi
dina menghadapi pandemi COVID-19 siaon, nama cetakas tarida wasuna dinggoluta amangina. Kuasa Allah sangat nyata bahwa Roh Kudus berkuasa hari ini kepada kita. Dia tetap hidup, dia tetap menyertai kita, dia tetap menuntun kita, dia tetap punya kuasa. Dia mata dana napuna wasui mana sonar di ita. Tuntakas didok nakin di epistel tahi di Galatia 5 ayat 22. Parbue ni todi na parjolo holong dohot lasni roha. Kuasa roh tetap menuntun kita. Di dalam kehidupan kita. Ima marhiti ti holong. Tak kasih bidok si Yohanes, di mana ada kasih, di situ ada Allah. Idum bahan didok Apostel Paulus, Allah adalah roh. Asa halak na porsea beribadah martangiang marhitite todi do asitongan. Alani do marwaso do todi purbadia sonario. Dan dia tetap bekerja di tengah-tengah kita ketika kita mau memberikan nilai lebih kita itu kepada orang lain, bukan menutup nilai lebih kita itu untuk menyombongkan diri, meninggikan diri, ya, menutup diri kepada orang lain. Tetapi justru kelebihan saya adalah ya, mengurupi, menuntun saya membantu orang lain. Bagaimana sukacita saya berikan kepada orang lain juga. Disodo tuntakas todi purbadia mandongani kita, mangaramu kita. Di posisi saya yang memiliki apapun nilai lebih yang saya miliki hari ini, itu bisa membantu orang lain. Nilai lebih amang nang bukan hanya ketika saya memiliki, ya, ketika saya memiliki uang banyak baru saya tahu bahwa itu nilai. Tetapi idom bayan didok nakin tutakas olong dok lasni rohanina perjut. Ketika saya menderita tetapi saya bisa tetap menunjukkan kegembiraan saya, ya. Ketika saya sakit tapi saya tetap bersukacita. Ketika saya tidak memiliki apa-apa tetapi saya bisa bersukacita. Itu nilai lebih. Jadi nilai lebih bukan hanya ketika saya mempunyai sesuatu maka isitilah bisa saya membantu, tidak. Ya. Tetapi ketika saya menderita, dia mai boya merlas ndra. Dang marugutuh ku tahu tiki marsaid. Ya. Dang mandeliau tiki sorong manengah. Itu kan? Ya. Ya. Apapun ya, yang saya miliki, ya, apapun itu. Ya, ketika saya merasa sakit, bagaimana? Ya, itu kan hala uludo marsaid
seolah Said naope dia tatai menderita seolah penderitaan nodo di babu-babu tu halak ya hidung baik kudokan ya aduh jamin tahu kan Pajupang do edana nasi botoho do eda aciton saiton naso mare pengau seolah ni mai patah terus ganu tu pajupang nasi botoho do eda marsait amata inna seolah sait ni amata di babu buah ali sait nadak di babu buah jiman dele marungu tunggu. Tapi bagaimana ketika kita menderita ya, kita juga bisa membantu orang kan itu kan tangis ala lamu pinagu ku tangis niba lamu tangis lungan niba lamu pinagu ido eda ido rap duita eda nina bah lamu macin bahasa tangis so ala tangis so gabi do iba tangis hope na oto na so ibo to tangis son din nam se banyak gitu yang terjadi seolah penderitaan sakitnya dibicarakan orang naung rap dokter di Purbadedang margu gue mana mampu dia menjalani ini ya. Kita lihat orang yang dikuasai Roh Kudus ya. Ayub ketika dia menderita dia mendoakan orang-orang yang sehat mana lu manang nyakon ini ya alanido amua kadongan mangula do todi terus mangula unang tak arsa gimana ya unang tak arsa gimana diramu tido ala tod di pangudiat di mana tod di hastongan di mana tod di Purbadia di bata di mana ibahana do nama buah kita tuah sonangan idum bandi do mana robahmu akan aluja jalan asora aso pasona kamu mina mana isodo ibuan kita alani unang beita marguru tu daging dia memarguru tu daging on ya. Olan menikmati ya keinginannya ale naing marguru hita tu todi marguru tu todi asa halak na marguru tu todi di mana do asonangan nih perhentian itu tempat perhentian itu maka halak nama roa todi lau pasangapun guar mi dewa tadi Roh Kudus diberikan Tuhan menuntun kita asa membain guar ni dewata guar ni Yesus marmulia Tuhan memberikan berkat-berkat nilai lebih kepadamu supaya nama Tuhan dimuliakan bukan supaya saya menjadi dewa bukan supaya saya menjadi Tuhan bukan saya menjadi si sobau dada gabe olan si uluhan iba tetapi orang yang hidup dengan kuasa Roh Kudus yang dipimpin kuasa mau memuliakan Tuhan di tengah-tengah kehidupan ini jangan lupakan dia unang arsagi to di Purbadiai naing do marhiti to di Purbadia apapun nilai lebihmu apapun keadaanmu tunjukkan bahwa buah roh adalah kasih lasni roh damai marwa todima ita terlumubi di bagasan tikion tapatupa pelantikan parubas fungsionaris 2020
2024. Pardo Partaun, Sekretaris Uria, Bendahara, Dewan Seksi, apapun posisi kita punya nilai lebih masing-masing di dalam tugas pelayanan kita itu. Asa fungsionalison marguru tutod di meta, mari dituntun oleh roh. Tidak lebih berkuasa yang memberi SK dengan orang yang menerima SK. Tidak lebih berkuasa orang penerima SK kepada pemberi SK. Tidak. Itu dunia. Kalau gereja tidak. Kalau gereja, kepala gereja adalah Yesus. Asa dengan sude parubason, ya, pemberi SK dengan yang menerima SK dengan pemberi SK. Iko marguru tutor di data, ya, bahwa nilai lebih kita masing-masing ada, tapi bagaimana itu supaya dituntun oleh Roh Kudus marparbue, ya. Ala masa doi soni, ya, bisa dewan dengan seksinya bisa terjadi satu hal, ya, marguru tu daging, ya. Dia mai kadang mulo ni bara ne museno kan, ya. Ay sorong dana tusi nina, maru mulo ni nina. Semua program rencana di gereja mengkadongan, ya, walaupun gereja sudah memutuskan anggarannya, tapi anggaran gereja berbeda dengan anggaran dunia, anggaran negara. Ay molo negara nungadong epengna beado memakai epengon lo patulusun rencana. Molo gereja dong terencana ope sudah program di tonga-tonga ni Huria, nggak ada uangnya, musik sedang mau datang, alani sedia pe taputuson unang gabi bang nunga dong 10 juta iko 10 juta nina keluar, dan ngadong masa songon ni Huria, marguru tu daging deh. Dia harus lihat dananya gereja, apa mampu gereja. On jadi ketentuan bahwa ngadi rencanaon 10 juta, iko 10 juta keluar. Tangga dong masa soni di Uria. Nah masa di negara dona soni. Ya, marguru tu tod di dia rodo pe epeng na nang dang. Alana dang dong hepeng ni Uria do pe paiman rodo imana. Ya. Dang nong madong baru terencana dang soni. Iportibio do negara do. Adong epeng na tapake mak. Muluria dang madong. Tabain rencana dang dong epeng na. Paima rodo pe. Ala marguru tutod dita. Dia main na parjun lakin holong do lasni roa dame. Ini kan. Isido ita amang mari kita dituntun oleh dan prosedo ami pungsari 2020 to 2024, ya. Nang sudi di tahunon amang inang tapatupa priorisasi nang di distrik nang di pusat nang masude dituntun oleh Roh Kudus asa parbuin itu di Purbadia do memula di sude priorisasi tingkat Uria, tingkat resort, tingkat distrik, nang tingkat pusat, supaya Roh Kudus menuntun semuanya marparbue holong dame lasni roha asadau ya, parbue ni to di mah to di Purbadia mah namun itu nang di bahasa tikiope di namandale porsea mai toktong do to di Purbadia mandungani hita
Toktong doto di program makokop kita. Marhiti na mangula holong ni rohani bata. Na mangula hita di bagasan guarang di bata. Dang mangula hita di bagasan guarta. Mangula hita di bagasan guarang di bata, di bagasan guarang Yesus, di bagasan guarang to du porbadia. Di sido hita dau mangarsaki to di porbadia alai pasangapon de bata hita marhiti to di porbadia. Asa marhiti to di porbadia do tadok Yesus naung jalan namanai tu surgoi ibana do de bata naung mangaleho to di porbadia di tonga-tonga ni new normalon songo jamitata minggu nasal pui bahwa orang buta itu mengalami new normal di mana dinasobui marnida hian gawi marnida yang hanya bisa mendengar sekarang dia bisa melihat itu new normali ya. Di jamitata minggu nasalpui bagaimana orang buta dia hanya mendengar tentang Yesus, tetapi ketika dia bersama dengan Yesus dia dapat melihat hita peamang inang new normal ya. Nilai lebihku ada, bagaimana nilai lebihku ini ku pergunakan untuk membantu orang lain ya. Ketika aku sedang sakit tetapi aku bisa menghibur orang lain, ketika aku sedang menderita tetapi aku bisa tetap berbicara kebenaran, berbicara meneguhkan orang lain. Isido na didongani tod di porbadia ita atau tod di porbadia man mendongan ita mamasu-masu ita mengaramoti ita madalani tiki do mulu ta amen martanyang maita. Ale Tuhan amanami jala dewata nami pardenggan bahasa para siroha situturuho nunga ujalo hami tod di munabadiai didongani hoda hami Tuhan unang palwa sami lupa dia kadenggan basam di pangurbanmu di pandonganammu unang palwa sami mangarsaki to dimi nabadiai Tuhan sai ulu mahami didongani to dimu nabadiai disudi aka tiki do mulu nang di aka sipeopon nami asanggiat Tuhan marititi tuku pasang apami do guar munabadiai tong Tuhan di bagasan minggu sadarion di naung di jakokko Tuhan parubas di periode 2020-2024 didongani to di munabadiai mana sida di pasu-pasu mana sida Tuhan mangulai tong-tongan yurami pasu-pasu sudi ruas yurami nang parnomi nang padita nang sudi ka guru sekolah minggu pengurus di ganut pelayan di tonga-tonga yuriami Tuhan asa todimima napasaro kami todimima mangarau kami asa rap mardala kami batu duhon parbuin itu di holong las niroa dame do salut inauli na denggan nasya ko Tuhan atong di bagas sadarion saat di ho mahami ho matoktong mandongan ni hami Tuhan pardosa na gudang do hami si sama dosa do pangasan na mengabati di denggan ni basam do asiram calo mahami di bagasan Kristus Yesus tan nami amin. Ini
nyakon ma piliata ale debata amanami na di bono gijang hodo haroran ni salhud sileleho na dinggan dohot nasa ulibasa na mauli utus upasat hami masyan nan leomi tu hami pila nami tu ho sejalo mai gabi uap na ucus di jolom pasu mai jal ramoti aso para siak kami pilianon pati bulhon harajomu di tonga-tongan huriam dohot di portibion buhai marwanami marhite te todim asalam tada hami godang misi leomi tu hami asalam girgir hami madok mulate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tuhan debata amanami na sotarasam dugodang nisi leon-leonmu di hami todim na badiai di leokko tu hami jolma sumonggop hami na leaon na umarga ido di leokko tu hami jala gumodang do isya portibion dohot sian pangisi na sude ope muleate marwanami jala pujian nami maho alani sude habal gao do amliamu nang pinapatarmu tu hami Saleon mato di porbade tu huriam akan na ulo mangyuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jalan dipatok-tok kami mian di barita na uli aleton di porbadia say pasada ma huriam na pinapungupungumi asa masih jaloan jalan masih aholongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai sodangi jala patiur mahami asal terdahami akadusa na balgado na mepmet si pasidingon nami say buas mahomanesa dosa nami asal lambadia jala imbaru hami ganup ari asa terbaik kami sahur di bagasan huria na badiai nasa sadai say odihon jala padumu hami tu amai asa posro nami mandok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus saya tabay silewlehon tuhuria asalam gada torop niya kaparbarita na uli do pangajari do para siroha na mamaritaw na albalgamu di portibion saya sundangi jala pasu-pasu sude parpungan ni halak Kristen di gereja di parsikulan nang di bagas nabe asa tau na sida sahur tu parpungan sugut saya sungguli akan natarpudong jala pargugoy akan nagali saya sunggoti makanan ngeyang do natakang maroha asay tinggalon na sida hajaton nabi saya parohay akan nabu bojok roha jala apuli akan namarsak do nadangol asa unang dirupa portibion akan namangului oh ma Tuhan saya tatak mana targugot akan na pinaburu-buru ni hala ala ni aporseon di Tuhan Yesus saya ajari nasida maralus jalam nian maho di bagasan nasida saya ramuti mapikiran ni aka panggonggomi panguhum do aka raja asa tigor huhum nasida jala asa dia biar nasida ari paruhuman sugut say patugu aporseon nami asa toktong huingot hami naung sesa dosa nami jala buanong muhami Tuhan luan sugut say sungguli pakirimon na mangulu di hami asa posra nami nang malaki dagingon panguluan mudomse asa masuk kami marnida debata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali ama nami na di banagijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajonmu sesau malu meniruham di penutongon songon na di banagijang leher na tuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami sumpanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami
una kami to gion tu bangujunan balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan ne batama ho, disodakon Tuhan ne batama boina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan ne batama boina tuho jala di pasar homa damena tutudum nabi. Amin. Amin. Selamat hari Minggu marita salutna.